Allora, il primo lo facciamo con Vegeta, eccolo qui, però non metto questo schifo di Gokuza che mi rovina qualsiasi line-up esistente, ma metterò più con Vegeta E poi si gioca con Beast, con la vera line-up, però Vegeta o Zaru voglio un attimo utilizzarlo, zain che sei... Tocca rifare il video, raga Tocca rifare il video, sul boost ce l'ho, ce l'ho, ok, godo Ah, vabbè Posso lasciare questi Posso lasciare questi Sarò sincero, dove sta quell'altro Fury God? Ok, e qui uno, due, e non c'ho full movie Allora, mette questo, cazzo, ma questo posso, no, qua, no, non posso Allora, cos'è? Basel, Universe Rep, classico, però MVP a tre stelle, lo purghiamo sto MVP? Facciamo male? Tanto come primo metterà sicuramente i top pari, si mette invece di Zero Verde no, peccato Allora, cuciniamo ragazzi Adesso il bro ha più danni e zain che sei, finalmente posso fare lo shokese al massimo del potenziale, davvero Vediamo di fare qualcosa No, perché? Ma che cazzo? Non volevo nemmeno switchare Va bene, fa niente Allora, qui MVP potrebbe farmi del male Cosa è questo flow hat allucinante? Ma sei a pezzi? Ok Ehm, vabbè, devo rimanere in realtà con Bardock C'è con Goku Vai Eh, lo so Fede, lo so Anche se ve l'ho un po' reglata Marusic Alla Ok Bam Droppiamo la campione Bello, bello Quanti danni fai? Onesti Però mettiamo Biccongeta Oddio ragazzi, stavo giocando come prima, stavo giocando Senza sidestep perché ho fatto delle BS Si droppa? Si droppa Sono pazzo No, sono Non l'ho droppato Oddio, perché è così alta? WTF Ok Ok Vai Oddio, ma è il fidone che è F5 Grazie mille, bro Grazie, caro Bentornato Forza Inter, vabbè Va bene Comunque l'altro dico, lo aprite, eh Tranquillo Non è niente di che che stanno Mi fate male, basta Eh, sappia sempre tanti danni Però mettiamo Biccongeta Questo giro ne è fortissimo contro il male NAP Vabbè, con il peggietto ovviamente Mi fa un male cane, non ha senso Devo rimanere con Biccon Madonna mia Cattivissimo TV Napoli, ma anche Napoli-Barça per me è una bella partita, eh Non partite da sfavoriti completi Il Barça è fattibile, non è impossibile Mi ha guantato No, ok, ho il neutro Il signore Bella sta verde Allora È un po' difficile, eh Devo mettere un po' difficile il giro contro questa roba Magina che è troppo forte Ok Qua mi servirebbe Anzi, mi sarebbe servita la doppia Zenkebensher di Bardock Non te l'aspetti Eh, no che non te l'aspetti, campione Non te l'aspetti mai Ok Ok Ok, no Ho messo davvero la cover di MVP For the Blast Eh, bello Bellissimo È un momentito pari Eh, GG Se ho perso un altro personaggio La vedo male Vabbè c'è l'immortalità È l'unica Uh, attenzione invece Si stoppano Si stoppano Attenzione I fraudi Non è vero Sono ripartiti È finita Sono ripartiti It's over Non si fermano più Eh, ma se metto Vincita in come Dianne e Sam Mi sa che sono morto Una roba simile Vabbè Ciò Bardocko dietro Vai Proviamoci Si è girata la carta Oppure era immune Eccoci qua Sera Sentoci Boom Ma dimmi qualcosa Tirami qualcosa Tirami qualcosa Che sono il got Del float Su questo gioco Allora Se questo muore C'è sempre Il gene che No, dai No, nada Nada Impossibile vincere Impossibile Vabbè Allora Sacrificiamo lui Quello più sacrificabile La verde così a caso È un po' Troppo Facile da prestare Però Eh, però Niente Però niente Uh, entrata Il got Oddio picchia MVP Metti MVP No, ok Benissimo Va benissimo Va benissimo L'altro Mette qua Non ammazza nessuno Però calmi Però calmi È pazzo questo tizio Dai, è pazzo Ok Bello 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 Gli sei entrato Vabbè Mori Mori uguale Mori No Perché È a sfavore Contro questi Che noia Mamma mia Che noia Assurdo Bam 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 No L'alti La main È lockata La main È lockata Cosa sta facendo Ok Va bene Bel timing Bel timing Bel timing Buttiamoli giù Calmi che forse si può vincere ancora Difficile Ma non impossibile Boom Boom No dai Oddio C'ho l'endurance C'ho l'endurance Calmi Non c'è Niente La mia mano Vero Ok Vai bro Non so pugnetti So pugnetti So pugnetti Ok Ok Bro Cucinala È morto C'è Dimi che è morto No Ok È morto In vp Calmi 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 Complicata No No Ragazzi Non ci credo mai Non ci sto mai credendo La mia strike Non è mai entrata Mai Ma sei pazzo Ma sei folle Ma sei folle Vincita Vincita un cavolo Non c'ho chi PV PV Si attacca subito Siamo pazzi Andiamo perso Tanto la verde SM Tante SM Blaster ragazzi Quanto da si vanno perso Va bene dai Va bene Ce l'abbiamo provato Ci abbiamo provato Ragazzi Ci abbiamo provato Allora Madò se lagga Madò se lagga Mamma mia se lagga Mio dio se lagga Dai bro ti prego Ovviamente scriverà subito Già lo so Invece no Attenzione Attenzione Questo è blu Ok Bevo picconci da dai Uh belli danni Eh si belli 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 Ok Ok Mamma mia No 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 Bene Lui deve dare fastidio Carta distrutta Carta sicillata Buono Molto buono Ok Non pensavo Sincero Come c'era questo Full float All'indietro Oh mio dio Ma che è Trocognetti Ok Guarda È full float All'indietro Non fa nient'altro Guarda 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 Allucinante Allora facciamo così Allora facciamo così Ti conosco Amico Ti conosco Quasi droppa Ok Quasi va di blast Va bene Oh Dio posso anche switchare In realtà Posso anche switchare Per il quad speed per due Quanto i danni Gli faccio uguale Penso Ma se metto G0 Quanto gli faccio Qui Vediamo Sono pazzo Eh niente No Ho sbagliato Apposto Kill Apposto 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 Kill Però Fai qualcosa Fai qualcosa Amico Boom Ora Congetto subito Male Pugnetti Stai calmo Abbiamo la verde Full gauge Main Ok Oddio una blast Vabbè questo minza sicuramente con le strike dentro le blast E invece attenzione E invece era un gran prank Se va così Si va così Si droppa la verde E si va a ammazzare questa bestia di colore blu Let's go Allora facciamo Uno Due Ma li ammazziamo? Ammazziamo? L'altra carta è morto Poi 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 Rush Dai Rush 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 Ok Onesto Onestissimo Bro Mi abbiamo Intato Ti odio Bist Ti odio E mo' che faccio? C'è pure il vanish in gatta La pura mi mangia Facciamo così Facciamo così Così Bro Devi finirlo questo game L'hai preso eh Devi finirlo Quanti danni fai? C'è pure di quanti son family Ok Uno C'è pure l'SM in teoria Due Ma da quanto laghi Ma quanto laghi? What the fuck? Ma quanto laghi? No Non lo finisce mai Madonna ragazzi Ma sta a pezzi Vegeta Ma che ha fatto? Penso un po' meglio Sincero eh Non lo so Penso un po' meglio Vediamo se la finisce con l'SM Ok dai Va bene Va bene Va bene Vegeta Ti sei salvato In corner Samuel Bardock Ma che cos'è Boshak Red? Questo gioca Pan Boshak E Bardock Mi stai dicendo? Questo è proprio Questo è esotico A livelli assurdi Adesso tirassi la verde Invece no La tira ora Davvero è pazzo Che stai facendo però? Ok Non può switchare adesso Ok Picchialo picchialo Va beh Non ho capito Questa scelta di Boshak Red Sembra abbastanza ambigua Però va bene Ok Troppo l'SM? Bello Finello Non ho avresti drop Impredito Mi fai godere Mi fai Ok male Male Eh bro Rampiamogli il cavolo Rampiamogli il cavolo Carta sigillata Carta distrutta Resingrash silato Comunque le sue utili difensive C'è là Però offensivamente Non mi sta facendo impazzire Lo showcase Vediamo Vabbè mostro con un team Molto esotico Vediamo se riesce a fare la kill Queste pure sono family Dai Picchia picchia Bravo dai Ok Vai Buono Buonissimo Buonissimo Allora Sembra lui Rimane Boshak Vabbè Vesticissimo Vabbè Mi hanno fatto 58 Resingrash Vabbè adesso Ma non dopo Dopo no Non li voglio fare Resingrash Dopo no Bro Special move Contro un'attuazione Qualsiasi Cognetti E' pazzo Sei pazzo Sei un folle Sei matto Sei mattissimo Game over La finiamo qui Sì perché blast Non è più vi E' finito il game Adios amico Sì me l'avamo shottato 27 Oddio c'è Gianembo Oddio movie Oddio abbiamo perso Mi so Eh Quale il game è finito Proviamoci Ti cursi Ciao Gokuzza Con Top Top pari E un terzo Mi raccomando Importante Che le due tag su Si giocano insieme Molto forte come team Molto difensivo 999 Sto avvelenato Quanto pare Scusami Vai Tira in via tua Gloriosa Ultimate Ragazzi Secondo voi Gianemba è calato In questo meta Molti dicono no Molti dicono top 1 Altri top 24 E secondo voi Il buon Gianemba Come sta messo A dritto va Madonna Madonna mia Anche a sto picciolo Va bene Ma io Lo faccio ugualmente Lo svicino Non mi interessa La verde Cazzica verde Skrta e dove No Ma sul serio Ha droppato Ha droppato Ho perso Me l'ha ammazzato Mi sa E' finita Vabbè al massimo Devo sacrificare Picconcita No va bene Va bene Madre mia Ok Lo faccio così Così Buono Ti può mettere Bardo Katia un SM Magari Vediamo Metti Gianemba No buono Madonna mia Quanto tank ha sto picciolo Ma che è Adesso tank Allucina Perché Beast È rientrato Immediatamente What the fuck Sto vedendo Ok Eh però C'è lui i danni Se divento Bardo Che lo ammazzo Questo Non ce l'hanno Se ti odio Giuro Bravo Va bene Accenta un attimo Leggetto Zero Combo compensation Ci sta Però tiriamo dritto Anzi facciamo così Bravissimo Anti revive Cosa faccio Con anti revive Glielavo le sfere Non mi ricordo Però mi sa Di sì Che era l'anti revive Di vegeta ragazzi Ah no Nasceva con mini HP Ricordo God tantissimo Allora Ovviamente si rascia Perché ne va giù Uno tranquillo Eccolo qua Genemba morto Ci piace No la vita è quella Di sword of hope Va bene È forte uguale Eh Se uscirà Con GTA IV Se uscirà Se l'ultra non sarà Top 1 Cosa farai Ma è impossibile Tipo una ultra Non top 1 Deve essere Broly Parple Deve essere Dai ultra festival Alte pare non è top 1 Sarà top 0 Sarà O per chi per la sia vista Che è i top pari No Peccato Eccolo però Siamo abbastanza safe Metti beast Metti beast Metti beast Metti beast Metti beast No non gliene frega Ok Ne approfitto Oddio ne ho troppi danni Vabbè però Calmi calmi Ha fatto danni Ha fatto danni Sicuro g4 Sicuro gone Niente Chizza i cursi Sono un dualismo Voglio entrambi Su discord Durante rivele staff Così Senti uno piangere Non urlare Della gioia Si può ammazzare Eh Si può killare Con l'ultimate Bro Se non mi ammazzi Con l'ultimate piccolo Potrei urlare Potrei urlare Però vediamo 1.200.000 E però che c'è la combo compensation Però campione Campione Boom Sa pezzi I debuffi di gone Non mi interessa Bro Non mi interessa Non mi può interessare Una roba simile Ti faccio male Piccolo Ti faccio male Let's go Ma morte Oh Cristo santo Cos'è entrata la verde No io avevo tirato Tipo una blast Però mi sa che Ha pescato la verde Se mi salvo Ti ha la verde Con getta Se no io l'ho Ditto per ditto Ok Mi salvo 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 Che ti dico Buonasera Che ti dico Buonasera Oddio Pazzo Ma che cazzo 84 SM Ok Immortalità Buono Sono vivo E niente E' partito il beast player E mo come si ferma Un beast player Guys Io ero un beast player Precisamente Come si ferma Eh Guarda che difficile Non posso neanche Mettere vincito Perché se no mi tira Un SM Che mi rinvia Su Dokkan Quindi è un po' Complicata Come situazione Allora Verde Vuole frentrappare Facciamo così Facciamo così Così Guarda quanta SM C'è in mano Basta Ma quanti ne tiri Lettiate 4 in 20 secondi GG Godo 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 Lf Vediamo se Possiamo Eh vabbè Ragazzi Devo farla per forza Ha pescato 500 SM Ma che vuol dire Addio campione Addio Addio campione Non volevo fare l'F Ma Quanto fare il gioco Ha deciso Eh se il gioco ha deciso Bro È finita Joy Boy Perché è un attimo tolte Oggi voglio Triardare Per la Godly Grazie a tutti Grazie a tutti